arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Safiye'lerle birçok videomuz var. Evet. Yarın arkadaşlar bildiğiniz gibi herkes sıkılıyor konudan dolayı. Biz de bahçeleri olduğu için Safiye'lerin Yapmayın. bayağı büyük bahçeleri var. Bir bahçeleri var. Yani Sokağa çıkmayasan da oynamak için salıncak da var arkadaşlar orada yani. yani biliyorsunuzdur Kurban Bayramımıza gittiğimiz zaman falan filan. Ondan sonra arkadaşlar işte kalacağız yani oynayacağız. Anladın mı? Yani pazartesi günü evimize döneceğiz geri. Evet. Neyse arkadaşlar. O zaman biz yolda zaten video çekeceğiz. Yolda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar yola çıktık. Evet gördüğünüz gibi. Daha yeni mi çıkmıştık? Evet arkadaşlar Bir saat sonra falan. oradayız arkadaşlar. Yani yolları da çekeceğiz. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an yoldayız. Daha bir saat var arkadaşlar. Evet. Geldik. Ne orası bak. Arkadaşlar geleceğiz şimdi. Cam buradayız değil mi? Tamam işte geldik şurası. Bakın evet. Geldik bu arada şimdi. Ya kavga. Arkadaşlar. Amalar alacak. Yavaş da. Evet arkadaşlar Safiye'lere geldik. Şöyle çevirme. Evet, Arkadaşlar Safiye'lere geldik. Gördüğünüz gibi Safiye var. Bugün yani kalacağız arkadaşlar orada. Yani çok bol Safiye. Evet. Evet arkadaşlar kalacağız. Çok bol videolar gelecek. Evet. Yani like atmayı unutmayın. Evet. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Ya. Benim kanalıma da abone olun. Evet, daha Safiye video atacak arkadaşlar. Bir de Emrah abinin de kanalı var. O da daha video atacağım değil mi? Linki koyacağız aşağıya. Onların ikisinin kanalında. Evet. Abone olsanız. Neyse arkadaşlar, o zaman biz başka bir şey bulduğumuzda geliriz. Bay bay. Evet arkadaşlar şu anda geldik oturduk. Şimdi şömineyi yakacağız. Odama gidiyorum. Evet arkadaşlar şu anda şömine yandı birazcık. Gördüğünüz gibi birazcık yanmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bizi bekliyoruz. Evet. Şu anda ben çekiyorum. Dedem de Emre. Dedem. Evet. Oğlum beni niye çekiyorsun? Oo sen. Evet arkadaşlar şömine. Arkadaşlar balkonumuza bakın. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, Bekir abim de içerideler şu an. Bir şeyler oynuyorlar. Benim kanalıma da abone olun lütfen, sizin için. Sizi severim bak. Hepinizi severim ben. Mua, mua. Bakın arkadaşlar, ışıklara bakın. Şuradaki mavi ışıklara bakın. Çok güzeller değil mi? Bence çok güzel. Şurada da merdivenlerimiz var. Dikkat. Elif. Bak şurada da merdivenlerimiz var. Hadi gelin. Burada da el yıkama şeylerimiz var. Gelin. Burada el yıkama şeylerimiz var. Burada sallanan şeyimiz var. Burada da bilmiyorum ne var. Evet arkadaşlar, bahçede de çekeceğiz videosunu, oynayacağız. Hem de pembe videonu geçeceğiz. Şimdi de yazda. Çok heyecanlıyım. Orada taş şey var. Tavuklar falan var. Tavuklardan çok korkarım. Evet arkadaşlar, son yer kaldı. Size şöyle var. Şuna bakın.
terliğimi giyiyorum. Ben de var. Terliğimi giyiyorum düştüm. Ben de terlik istiyorum. Bu terlikler değil mi? Giyelim hadi. Hadi bakalım. Allah. Kirli burası ya. Bir şey yapıyor oraya. Burada da beyaz bir şeyler var. Onlar ne Burada zaman kablolar. Bunları çekeriz. Şey Burada yaparız. kablolar ve demirler var. Evet. Çok iyi oldu. Bir de taşlar. Arkadaşlar bu arada sabah da çok iyi videolar gelecek. Evet, burada da taş var gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar bu arada saat herhalde 9 gibi değil mi şu an? Kaç saat? Benim saatimde bakıyorum. Kaç? 9:20. 9:30 işte. Yani evet çok iyi. Çok Evet, karanlık oldu. arkadaşlar donduk şu anda. Ben Evet dondum. arkadaşlar çok soğuk burası. Evet içeri geçelim arkadaşlar. Hadi Arkadaşlar bu arada buraya kar Hem yağıyor size bir bayağı. şey Her kış kar yağıyor. tanıtacağım. Kar Hem yağıyor. size yer. Arkadaşlar, Arkadaşlar var. Isınıyoruz. Size şunun nerede olduğunu göstereceğim ama kapıyı açamıyorum. Açar mısın? Hadi. Dur ben kamerayı göstereyim. Gidin. Arkadaşlar burası benim yatağım. Bakın. Biz top oynayalım bence etrafını çek. Emre abiyle oynayalım. Çok beş pembe. Beş pembe. Arkadaşlar ben de Arsenal oynuyorum. Arkadaşlar bana dönün. Arsenal'ı çok oynuyorum. Arkadaşlar. Sen alabilecek misin? Aldım. Ay uyuyacaktım. Oğlum yapma da ya. Hayır hayır hayır. Ben- Hasan Hanım, telefonla oynanabiliyor mu? Ay arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya? Şiddet var. Evet arkadaşlar bu arada Emre abi da burada. Evet Ben arkadaşlar. Evet linki de açıklamada. Ben oynuyorum ya çekilsene. Bırakır mısın abi? Bizim kanal var yani. Bu da Safiye'nin kanalı. Esafir'in kanalı. Şurası benim kanalım. Aa, Gmail arkadaşlar. Evet burası kanalım çıkacak şimdi. Çıkamadı. Bence sen direkt Şunu benim kanalıma yükler misiniz? arat bence direkt çıkıyor ya aratınca. Oraya değil ya YouTube şeyi. Bakın. Hadi açıldı. Bakın izleyin. Benim yüzüm çıktı orada ama. Arkadaşlar gelin. İzleyin. Evet arkadaşlar geldik bu arada Safiye kanalı kurdu. İlk videosunu çekmiştim önceden. Evet. Yani şimdi Safiye'nin kanalı linkler de açıklamada, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Yorumları kapalı şu anda açacağız. Yarın da neydi? Yarın Yarın da çekeceğiz. Evet, video. Biz de olacağız arkadaşlar o videoda. Çok heyecanlı. Evet. Altta açıklamada yorum kısmında olur. Arkadaşlar bu arada Like attın da. Arkadaşlar sabitlenen yorumda olur mu? Arkadaşlar yanında arkadaşlar yanlarında Emre abi Safiye'nin yeni videosunu izliyor. Evet Emre abim çünkü Safiye'nin kardeşinin işte nasıl desem Safiye'nin abisi evet. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu intro maker niye yazıyor burada? Ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ya bırak bir daha çek.